Паян эпир чӑвашсен пӗрремӗш киноактрисин вилтӑпри ҫинче Таня Юн патне килтӗмӗр. Паян ӗнтӗ вӑл 114 ҫул тултарчӗ. Вӑл эпир ӑна тултарчӗ тетпӗр, мӗншӗн тесен вӑл халь те пирӗнпе пӗрлех. Эпир халӗ те ӑна пирӗнпе пӗрле пулнине туятпӑр. Унтан вӑй илсе пыратпӑр. Хамӑр ун умӗнче пысӑк парӑмлӑ иккенне пӗлсе май ҫитнӗ таран ӗнтӗ хамӑр парӑма чакарма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн парӑмлӑ-ха эпир ун умӗнче? Мӗншӗн тесен вӗсем чӑваш кино амӑшӗпе ашшӗ. Вӑл амӑшӗ, унӑн мӑшӑрӗ Максим Кошкинский унӑн ашшӗ пулса тӑрать. 90 ҫул каялла вӗсем чӑваш кино йӗркелесе янӑ. Пӗрремӗш чӑваш киносене пирӗн республикӑра кӑна мар, Раҫҫейре кӑна мар, пӗтӗм тӗнче шайӗнче курнӑ, пӑхнӑ ҫынсем, алӑ ҫупнӑ вӗсене. Европӑра та, Америкӑра та, Вӑтам Азире те, Турцире те. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫав вӑхӑтри кино, тӗнчери кино шайӗнче пӗр тан пулнӑ. Вот мӗнле ҫӳлти шайра тата паха ӗҫсем кӑларма пултарнӑ 90 ҫул каялла пирӗн чӑваш кино ӗҫтешӗсем. Кайран, паллах ӗнтӗ, вӑтӑрмӗш ҫулсенче вӗсен ӗҫӗсене пӗтереҫҫӗ, пурне те тенӗ пекех. Вот ӗнтӗ Киремет кати тӑрса юлнӑ тата ял кӑштӑрса юлнӑ. Тӗрмене хупаҫҫӗ вӗсене. Тав тӑвас вырӑнне ҫынсене калӑпӑр, мӗнле вӗсем хӗн-хур, терт кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир тепӗр ҫул Таня Юн ҫуралнӑранпа 115 ҫул, Максимов Кошкинский ҫуралнӑранпа 125 ҫул пулать. Нивушлӗ ӗнтӗ вара эпир Шупашкарта вӗсене хисеплесе хамӑр парӑма чакарас тесе урам ятне пама пултараймӑпӑр-ши? Вӗсен ячӗпе сквер тума май ҫуккӑ-ши вара пирӗн? Вӗсен ячӗпе пӗчӗк кӑна палӑк лартма ҫуккӑ-ши? Ҫак ыйтусене тепӗр ҫулччен кӗтмелле мар ӗнтӗ пирӗн. Эпир шутлатӑп кӑҫалах пирӗн хамӑрӑн патшалӑх элтеперӗсемпе пӗрле, хамӑрӑн ӗнтӗ наци интеллигенципе тата пӗтӗм чӑваш халӑхӗпе ӗлӗкхи-авалхи ниме йӑлипе туса пӑрахмалла пуль тесе шутлатӑп.